Ɗum ɗo taw déjà no holli haa honto ko ejuɓe, hino holli haa honto ko huluɓe. Parce que si tawi ko e page wona wowleede fii manifestation ɓe huli, si manifestation on tigi kan yaltiti, ko honno ɓe waɗata? Ah, ɗon haray men anndaa honno ɓe gerdata, no gasa ɓe dogay. Ok, awa, jooni meɗen heɗii on. Konto wonɗon nii nii? E menen ko Lagine men jooɗii. Ok, miɗo yiɗi nangol ɓe Lagine ɓe, men hendo opinion maɓɓe on. Ii, ko toɓɓere nde wi'uɗen ɗen ɗo, bien que e wi'i ko antenne libre. Ko ɗum woni onon kadi ka marɗon ko ɓeydo. Mi anndaa si on heɗitike taw Madame Diariou ɓe, tawɓe ɓen ɗo, yiɓe yewtiiɗo, ɓe waɗi yewtere, tawnde taw ko ɓanndu an ndun mooƴi ɓay mi heɗitike ɓe, ko ɓernde an nden taw hiji ka nde woni ga. Mi anndaa si tawi onon kadi ko même sentiment heɓuɗon. Wallahi, nanugol banndiraawo no duwo mawɗo ko ɓe yewti kon ɗo, no yaa si a ƴetti yee glacé on a waɗi ka ɓernde an ɗo. No laaɓi pos ɗon no tawi no nanondiri. Ok. Awa, meɗen heɗi on onon kadi. Ok, haray menen ko mi woni fuɗɗorde ko fii ko wona haaleede ɗo fii o démonstration. Ɓay menen Lagine ga dey hannde on no welta, ɓay no juula e jam, hannde welo welo no woodi, teewu no ƴakkeede, piiji ɗin fow moodi vraiment ko haa ɗon. Ok. Haray ɗi affaire démonstration ji menen ko men faala ɓay ɗum ɗon wakkilaama, geraama, piiji ɗin fow yangaama, doole ɗen no wakkilaa haa haray meɗen torii jamaa on si tawi wano onon ɓe wonɓe ka leyɗe ton. Haray si on ndaari no waɗiron onon hella ton menen ga, accon men ɗo taw nguu ndungu ɗo sa'a men ɗo seeɗa, laawi ɗin e loope ɗen e ñooge on fow ara piitoo e amen, heege ngen waɗa moƴƴa. Hawrondira onon wonɓe ɓen ka leyɗe ton, o waawi waɗde goɗɗum, haray menen ɗon no wela men, min on e min, naa dey fow ko fii an min tun, e hoore konngol an e immorde an mi woni haalde ɗo. Ok, donc si j'ai bien compris, onon haray, si on lanndano manifestation waɗataa taw, onon hay e déjà na manifestation nodduɗon, onon ko démonstration wi'uɗon, ko ɗum woni hollugol ngol, yaltingol ngol, holla meɗen waawi, meɗen gayna, ko ɗum woni démonstration. Donc haray onon si on lanndaama, hiɗon fewji wondema haray yo acce haa ndungu ngun ɗo feƴƴa, sabu manifestation goo kadi no waɗde, taw ɗon na population woni e yaltude. On manifestation ɗon koko innetee kon les conséquences de la mauvaise gouvernance, ko ɗum woni ɗate kaanuɗe, sonsoli, anngal ndiyan, sattugol cogguuji ɗin, hara ko ɗum ɗon yahata haa waɗana hoore mum démonstration, ko ɗum faalɗon wi'ude. Ii, voilà, on anndi ko ɗum wonde ko haaloowo faljata woo, kono si ɗenngal toowi, haqqil ñaaway. Ko ɗum waɗi si fallituɗon lan ɗon. Fayda wano menen ga jooni, miɗo tanƴini si lebbi ɗiɗi ɓeyditike ɗo. Mi sikki dey onon Erop ɓen ɗo yo noddu ko menen waɗanta hoore amen ga. Ɓay ga dey, e no ɓowri nani. No otooje ɗen no patinde moƴƴa non. Jamaa o men no watti patinde tigi tigi. Iskin, iskin, iskin. Mi faami yewtere mooɗon nde. Mi faami yewtere nden. C'est-à-dire ko faalɗon wi'ude, sa nani han jooni potto potto, ko parce que gimbal ngal hewtaaka. Si hewtaama ka gimbal jooni, ko ko nanno goɗɗo no wi'a kon wali, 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 ko saare nden ɓutti. Si saare nden ɓutta, mo kala wakkoto kun jogii kon, mo kala ƴetta e dongal muɗum ngal. Ko ɗum faalɗon wi'ude ne. Ene, a janngi pulal seeɗa kaa, ɓay sabuna ɗo hiɗa wallinde ɗi ɗo ko moƴƴi ɗo, on koko wonɗe yewtude kon fayda si mono yewti wooda e musiɗɗo mum, e ko waawa ɓeyditude kono golle maa ɗen, mi anndaa sa janngu fii mum kono hiɗa gayna. Yettude Allah. Mi yetti Allah, en weltanike mo, kanko wonɗo e waɗude. Aray ko mi toɓɓere ko mi ɓeyta ɗon e vraiment on tigi no weltani ma moƴƴa moƴƴa non, no weltani jamaa wonɓe arde ndaara ma ɓen e moƴƴa non tigi tigi non vraiment haray meɗen hoolor ma kadi e combat ko wonɗa waɗde kon ɓay ka aduna ɗo ko hawta kon koko yewtunoɗa kon naane ɗa. Woɓɓe no woodi hara haala maɓɓe no toowi, woɓɓe haala maɓɓe toowaa, ko ɗum woɓɓe hara faalete waɗude e huunde nden tinna tinna, woɓɓe ko maa heɓen mowlayɓe, heɓen ɓoosayɓe, heɓen ɓiɗayɓe, heɓen seekayɓe. Ɗin ɗon fow haray no moƴƴi e wondigal jamaa on fow. Anndi ko ɗum waɗi an on meɗen respectu ma, meɗen yi'ude ko wonɗa wakkilaade kon, e sensibilisa jamaa on, holla an kadi mettu ɓernde ko woni kon e maa, hinaa argol waɗa gere maa goɗɗum, kono ko wonɗa waɗde kon, c'est un système. E no aywa si yimɓe hara no e guerre, hara ko onon moralisata, e yimɓe ɓen ko a anndi motiva yimɓe ɓen n'importe quel prix, haray ɓay a hollii ɗoo naane, mi nanii ɗa yewta, e haa ka ɗee carte je ko mi nani ɗon haala ɗoo CIFD a yewtii ɗon e konngol waɗiingol, e ɗum ɗon waalanike lan ka ɓernde am moƴƴa moƴƴa non. Moƴƴa non ko woni ɓay haray tami ƴettu temps on trop hannde, e ko musiɗɗo maa kadi no wonɗaa yewtidude ɗoo, kawtaljo maa kadi mo Pita. Ah, ok. Haray ko enen famille on, haray on tino weltani ma moƴƴa moƴƴa non, haray si Allaahu lanɗo on jaɓii. Sago hara mi yi'ayno yeeso ngon moƴƴa, mi anndita, parce que hito ngon kan no nannditi e hito. Ay, on mi yiɗo yiide seeɗa, kono mi alaa ɗumannaade moƴƴa. Si on tigi wii kadi ko kawtaljo an annduɗo lan mo Pita, haray ɗum ɗon kadi ɓurti kadi ɓataade lan moƴƴa moƴƴa non ɗo. Fuutankeejo kala, Gineejo kala, haray miɗo yiɗi. Kono si mi yii mo Pita on kadi, mi annditi oo ɗoo hino anndimmi fewndo tawayno mi yalta e nokki kiiɗe, mi yaha mi fijoya ballon maa hara peƴƴino e koyɗe an. Himo anndimmi fewndo tawno hara naa min o jooɗiiɗo yeeso ɗo. Si mi yii oo ɗoo, anndi koy mi muñƴo, min hannde nde jamaa on hari miɗo saldiɗi. Hannde nde jamaa on hari ko nii mi wayi, no mi kirɗinay tun woni ɗum ɗon. Ko hollugol mi yii siɗɗo an on haray miɗo weltori mo. Naamu, ko kadi tawugol miɗo toowude, mi yi'a kadi mo an on kadi no toowude yeeso, ɓuri kam woni e toowude ɗon. Donc, haray ɗon ko combat an min, kono naa combat an min tun, ko combat men en fow. Sa yii hannde en hewtii ka wonɗen ɗoo, ko fow jonnidiri juuɗe, d'est à l'ouest, du sud au nord. Kala on taw yi'ii ngo cippiro ɗoo, o tawi hingo muusa mo, ko woni e waɗde ngo kon, hino wela mo no ngo wona e waɗireede non, ko kanko woni toola hannde ɗoo. Ko onon ɗoo fow an Haasimiiwu ɗoo ka jooɗiɗaa ɗon, ka niɓɓiti ɗoo, kono wakkiliɗaa ɗon. Alfaajo, Alfaajo, Alfaajo. Voilà, mi annditii non jooni moƴƴa. Mi annditii non jooni ma moƴƴa non. Ka wi'ɗaa ɗoo Alfaajo, mi annditii ma non jooni. Miɗo hutitinoogo e miɗo anndi certainement ko mo mi anndi moƴƴa. Ko honno wayi oya goy, honno loomo goy? Jaa non anndi, ti Alla haalde fii vélo maa o. Miɗo anndi, miɗo anndi. Waay, loomo mo e jam. Ko wowluɗo tun moƴƴa hito ngo mi tawi ko hito ngo mi anndi. Parce que terlen ɗon, si goɗɗo mi nanii mo waɗa hito, ko neeɓi woo, ko neeɓi, so waɗi hito ɗum kadi mi waaway mo annditude. No ɗoo, anndi alaa ko mi haala, c'est-à-dire, puisque ɗoo, ko innde kotan nden tigi haalɗaa, mi anndi, a annditii lan tigi jakale, goonga ko innuɗaa kon hito ngon, ko ngo waɗi woo, alaa ko mi haala. Mi wayru ma pour la dernière fois, est-ce que na 2002 ou terlen 98 wayrindirɗan pour la dernière fois? Ko terlen ton ɗoo. 98 wayrindirɗen. Voilà. Voilà, miɗo anndi ɗoo neeɓi moƴƴa ka wayrindirɗen. Ɗum ɗoo miɗo anndi jamaa on no gasa ŋalɗay ɗum ɗoo, maa ɓe sikka ko montage waɗuɗen. Wallahi, wallahi, hina montage jamaa hoole dey, min miɗo anndi mo, o annditii lan ko woni ko o annditude lan woo, wallahi, min mi sikkaano a annditay lan. Kono mi ko ɗum no hito an ngon tun a haali, ko innde kotan nden haalɗaa, or kele ko on tigi no, vraiment ko en gooto, haray mi aroyay ka privé ma, haray mi weltike moƴƴa non. Addanan message ka privé, yewten, miɗo ɗaani ko mbari ngan non koto ma, et puis oya kañum, Abdourahim kañum kadi no waɗi. Yes. Famille on ɗon fof miɗo hiwrooɓe, mi profita ɗo, mi hiwrooɓe Maliya ɓen. Mi hiwroo ɗo kala ɗen ɓeynguureeji Timbi e kañum kadi e ɓe Maasi ɗen. Kala ɓe salminaama, mi weltike ɗo moƴƴa ko arɗaa ɗo ka direct ɗo, ko mi weltike ɗo moƴƴa. Vraiment, ɓay Alla waɗi on tigi a ƴetti innde nden ɗo ko toola, haray mi anndi vraiment mi weltike moƴƴa moƴƴa, mi aray ka privé ma, vraiment haray auditeur ɓe ɓen ko en gooto, vraiment continue, meɗen big up ma partout e aduna on, meɗen soutenu ma. Haray ko yaami yimɓe ma ɓen, no ga kene ka ɗum ɗo fof, ko en gooto si Alla jaɓi. Vraiment, c'est gentil, vraiment. Merci, mi weltike. Ok, lan hiwro maman on e frère ɓe ɓen fof e sœur ɓe ɓen, haray si Alla jaɓi, mi ari ka privé ma, inchallah. Merci beaucoup, mi weltike moƴƴa Alfaajo, mi weltike moƴƴa non ɗo. Voilà, haray on nanii ɗo, oɗo ko min ɗo ni ari ɗo ka direct meɗen ɗo, haray yi'ugol musiɓɓe an hino ardira ni, ɗum hino welan mi moƴƴa non, parce que ko waɗi ɗo gorko Suusay, mi ƴetta o gorko Suusayjo ɗo mi ndaara. Est-ce que oɗo kañum kadi jaɓay intervenude? Est-ce que o jaɓay intervenude? Oɗo kañum kadi, ndaaren so waaway ɗumannaade. Miɗo weltii ɗo moƴƴa yi'ugol Goɗɗo mo tawata mi wayrindiri e mum moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non, o ara kadi ka direct ɗo, men yewta kadi no men yewtiri ɗo e makko. No men waɗiri ɗo ni feƴƴiri, ɗum ɗo kadi o waawi anndude en fait, ko mbo woni à peu près Tola. Bien. Ayyata Jallo, jaɓaali min tawi men yaw ka juulugol geeƴe. Ɓe attaque compte mon on haa ɓe tawi ɗum ɗon on, ɓe alaa interrompude, ɓe attaque page on tigi jooni, ɓe roccini mo. Kono ɓe anndaa meɗen ɓuri ɓe marde préparation, donc. Mi waali haala min, mi anndi ɓe lan ɓe no anndi mon. On anndi, on innino, iɗon suiveede, iɗon suiveede, iɗon suivireede nokkeeli ɗin fof. Donc, annduɓe ɓen kan no, annduɓe lan ɓen kan no anndi lan. Awa. C'est bien. Jamaa o weltike ɗo ko artoɗon ko. Meɗen heɗi o. Ko kellerni ɗo. Haalaaji ɗin haa ko yewtetee kon no ɗuuɗi Tola. Mais min kam mi faalaa ɗon hannde tigi, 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 ko mi faalaa on wolde fii mum, ko fii manifestation. Ok. Rewɓe Lagine ɓen, immee sotten ɓiɓɓe men ɓen, moodiɓɓe men ɓen, baabiraaɓe men ɓen. Fii Alla e Nelaaɗo ittataa ko ko woni e hoore men, ko woni e hoore men ɗo. En immoto, haɓɓitoɗen. Haɓɓitoɗen. Toroɗen non Alla, Alla walla en hoore ko wakkiliɗen. Eskin. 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 Selli. Ko enen ɓuri sonjaade. Min hannde ko rewɓe Lagine ɓen mi woni yewtude ko, parce que lan anndi naa tuma kala acci waɗoton ɗum ɗo. Donc hari miɗo ɗaɓɓude ɗum ɗo, haa mi heɓaali, ko hannde mi heɓi, sabu ko ko mi wonnoo ɗaɓɓude mi heɓi hannde. Ko ko wonaa ɗaɓɓeede ɗiɗi heɓi. Yen heɓu ɗum ɗo, e men heɓu kadi sifa mo yo ar yewta ko wonɗon e yewde ɗo. Donc ko ɗaɓɓindiraa hannde heɓi. Enen rewɓe Lagine ɓen, allez, bonne nuit, mon bébé. Na, dors bien sûr. Ko enen ɓiɓɓe Lagine ɓen, hono rewɓe Lagine ɓen, ittata ɗum ɗo, o wonata yeeso, fii yo ɗum ɗo iwu e hoore men. Parce que ko enen sonji. Ko enen sonji, yo debbo sowo lebbi 9 e ko fayi. Worɓe ɓen anndaa ɗum non, kono debbo hay mo jiidaaki no anndi, nani innde fii heɓugol. Hay mo jiidaaki o nani no yewte, o jooɗike takko e hakkunde jiidiiɓe ɓen, ɓe yewta o nana. Wonda e on ɓiɗɗo ma ɗon, haa o hewta nokku go'o. Ka ɓernde ma nden waaloto ɗon, inna hakkille ma ɗen jooɗike nokku go'o, a heɓii, a tanƴinike, a heɓii ko lonto ma. Goɗɗo ara daroo, iwa ka iwi wo. Kadi mi yiɗaa hay juutingol ɗum ɗo. Iwa ka iwi wo. Ara sudina on ɗon finkaari. O wi'aa mo, o waɗaa mo. O fella mo lillahi wa li rasuli. Fii Alla, rewɓe Lagine. Watte worɓe ɓe mbaawa men hikka. Ko worɓe ɓen darotoo juulee. Kono ɗum ɗo hikkine hikkoɗen yeeso. Arduɗen ɗum ɗo. Enen rewɓe Lagine ɓen arduɗen ɗum ɗo. Yo worɓe ardu, yo worɓe ardu ka juulugol, kono ɗum ɗo fii sottugol leydi men ndi, parce que leydi men ndi no sogi. Sottugol leydi men ndi, sotta ɓeynguure men nden, sotta ɓiɓɓe men ɓen, sotta moodiɓɓe men ɓen, sotta banndiraaɓe men ɓen. Accintina ɗum ɗo, ko enen hikkotoo yeeso. Miɗo anndi non, o inna no welani lan fii. Kono annduɓe lan ɓen no anndi lan, mi répéta kadi. Adde keerji ɗin, adde keerji ɗin, adde keerji ɗin. La Guinée, Guinée. La Guinée, Guinée. Quel fait a foto mbuñi? Quel fait a fole haara ñoñi? La Guinée, Guinée. Musi yo falaxi, muxli yo falaxi. Nene la Guinée, Guinée. Binna fanni manna xa kolo la Guinée, Guinée nira. Won keli, won xa won ma diyera fulu, won xa won ma xamera fulu, won xa won babera fulu. Parce que won tanan noma nara fulundi. Ala be annabi be mu jibama, mu won bama jira go. Won na na gai ki Ala be annabi be fe mara. Mi na kan na manduru toera. Mi na kan mula arara. Na kan xa fe piri na manduru ya kui. Ala nun annabi xa fe muna fe famma. I kelima ne iti ita gixiri na xa fera. Kana mara mu lamma. Fe Inondi. Wonde sana puri xiri fe na fe na kan fama na puri xiri fe ma. Wonde sana fe ma. Manifestation yo biyati manifestation nu manifestation yo na ka fendi kerenna. Manifestation barra ba han. A fe bara ma dundu. Me ga yambara ne manifestation ma. A wa yi biyati. Mbara woso ala yira. Mbara Anna pan duniya no alkiyama se birin be. Na Muhammad sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Won teli, won xawo maboxi rafulo, won ga liberté fi la Guinée ma. Parce que bi yomu no ma la Guinée fi, liberté fi de la Guinée ma, xa won ta la Guinée di mara. Won na won moño ko. 77 ma. Mo 77. Xa ɲe munda parce que na leri munda na. Kono won ma, won na ko. Kele, e tagi xiri, e la Guinée ba, yaxo yira. Anu yaxo ne xe na na leri, na na leri. A ji leri ne. Yaxo sen leri ne. Wona leri na xayti. Yaxo sen sen a ji leri ne. Wonna womma demba ya ba won yaxo yira. He, me ke lo ndrot, me ke na ka fale be i xuri ka fale yete be i set. Wombara gbegbe. Sogoti. Wombara gbegbe, wombara gbegbe me. Won ga fala la Guinée di, la Guinée Guinée. Won kele won ga fala a xa dan. Mais a xa dan na xara, a xa dan ne ya. Yandi. Ala nu annabi xa. A xa dan sono. A xa dan sono. La Guinée, la Guinée muso. Maral fo. Maral fo. Silama foli la. K'a fo la Guinée muso bɛɛ ɲɛ. Ka folo, ka folo kasama. Han yomu. La Guinée muso. Den soro gbele ɲa. Den soro mandi, mandi. K'i den soro k'a lamɔ. Ha, a y'a fɔ ko den min, a bara munafan yɔrɔ, a bara se munafan yɔrɔ la. Mɔɔ ye bɔ, a bɔ yɔrɔ, a, ça fait, i ma lɔn a bɔ ni yɔrɔ yɔrɔ la. A ye na ka morifa ta ka ti. I y'a lɔn. So, i bore kili mo ko ma, i na ka fara se kili bore ko ma be. Parce que la tele kili bore ko ma, ko ba de ma ko. He, di bar, di fa fe halu yiki. Nta muna we, nta muna sende yo, fefe, gere yo ma, na faka fe gere, botera ba faka fe a xa dan, botera ba faka fe a xa dan, botera ba faka a xa dan, a xa dan, a xa dan. Tola mi, yomi hakki ɗon. Tola kam lallata. Vraiment, hannde mi sikki meilleur vidéo, meilleur direct mo tawata min mi jooɗike hannde mi ndaari, parce que hannde mi jooɗi mi ndaari, hannde na min animi. Hannde ɗo, ko ono woni Tola, hannde ɗo, Tola jooɗi ndaari, min mi tawi alaa ka mi wowla, hannde ɓe innay wo yaroowo jentanto jiiɓoowo, parce que ko si jiiɓoowo on jiiɓii nete ɗen, yaroowo on heɓa ka yara ɗe. Min mi taw yo mi jooɗo, mi jebbiloo, on wowlii Pulaar, on wowlii Français, on wowlii Maninka, on wowlii Sooso. Ɗo jooni hannde kadi ko hetti jooni ko e yawfoore on, kañum kadi yewten gama ma on, ko ɗum ɗon jooni hetti ɗo. Kono woni Guinéen, tigi Guinéen complète. Ay, mi faljaali koy, sixième sens an on, on aru tun naata ɗon ka direct. Mi précisana non jamaa on ko hannde ɗo mi fuɗɗi on yiide. Ko hannde ɗo mi anndi fii mon, sakko won hara ko halda ɗum hara. Mi haldu ɗo haa gasa mina bon jooni ɓe ɗo ɓay ɓe waawi ɗi haalaji ɗo. On anndala mi annda on, mi neeɓi ko mi fuɗɗi on suivre, kono on anndala mi annda on. C'est la première fois yen waɗu, yen échange. Ko Allah woni seede men ɗum ɗon. Wonaa ko halda few. Kono si innaama ko halda, ko ɓe anndaa ɓe innata no halda. Annduɓe buy no ton, annduɓe lan buy no ton, ɓen no innata no halda. Annduɓe lan buy no ton, parce que min mi déplace to, mi déplace radio, mi waɗa émission, donc annduɓe lan ɓen kan no anndi lan. Parce que mi ndaari mi tawi, surtout ɓe wata wonde e ɓaawo liberugol Lagine e ko Lagine woni kon e mun ɗon. Ko rewɓe hikkoto yeeso. Parce que ko minen a ɓuri, ko worɓe, ko muusi worɓe wo, ko minen ɓuri muusude. Few, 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 ɗum ɗon ko non. Ko muusi worɓe wo, ko minen ɓuri muusude, parce que ko minen sowoto. Ko ɗum ɗon mi faala e men anndutu. Ko mi faala yo rewɓe jooɗo ɓe anndita. Woni ko ɓiɗɗo maa, woni naa ɓiɗɗo maa, mi inni si sonndu ndun jooɗike e hoore ɗimmoojo maa on, ko ɗum mi woni e soso. Innu sonndu immo e hoore amen, wota innu immo e hoore ɗimmoojo an on. Parce que so immike e hoore ɗimmoojo maa on, a anndaa ko honto o jooɗoyto, ko ɗum mi woni ka soso. Donc, mi faala kala debbo, kala debbo Guinéenjo, jiidiɗo e mo jiidaaki. Parce que ɓe jiidaaki ɓen kañum kadi no anndi, en tout cas, hay si ɓe santaali muusendi, mais ɓe anndi ko honno woniri, parce que ɓe yewtaama. Ɓe yewtaama, ɓe anndi. Donc, kala debbo, ɓiɗɗo debbo Guinéenjo, yo o jooɗo, o miijito fii heɓugol ɓiɗɗo no wa'i. Yo o jooɗo, o miijito ko honno ɓiɗɗo heɓorto, ko honno ɓiɗɗo heɓorto. E ko honno ɓiɗɗo heɓorto. E ko honno ɓiɗɗo heɓorto. Imme. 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 Imme, rewɓe Lagine, imme. Nanike, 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 nanike. Hay so wullaali, hay so wullaali, on yewti, on waɗi ɗo prestation labaaɗo, Madame Ba. Hay so wullaali, gonɗi mooɗon ɗin ɗo, on weltini jamaa on, wota on wullimɓe, parce que so wullii ɗo jooni, jamaa on yii ɗum ɗo, ɓe yeggitay jooni fof ko wanno ɗon kon. Ko muuseendi ndi jogi ɗon ndin ɗo, ko ndi Guinéen fof hannde muusa. Miɗo anndi, je vous comprends très bien. O, ko ŋaññaare njannde min kadi, miɗo anndi hari ko mi très émotif. Kono mi yehi mi tawi, ko mi woni e wullude kon, hara mi jonnii ɓe e ko ɓe faalaa ko yi'ugol miɗo wulla. Donc, onon kadi hollee force. O force mentale mo jogiɗon ɗo, o force de caractère mo yaltinɗon ɗo, o ma o traduise o kañum kadi ka yeeso jamaa on ɗo fof annda, si rewɓe Lagine ɓen fof wayi wa mooɗon, menen worɓe ɓen haray hay men jooɗii men fanki. Parce que hannde kadi haray combat on, o lanni, o gaynaama. Si tawi ko onon hulooɓe ɓen wi'a yiltee, wota en yaltu, men faalaaka heynaade, men faalaaka on wullude, men faalaaka yiwde meɗen suura on. Si tawi ko onon tigi wi'i on hikkoto yeeso, menen worɓe ɓen haray hannde kadi ko honɗum men waɗata? Menen hannde kadi haray no hersinanii dammi ɗin, no hersinanii kam bareeɗi ɗin, yo taw ko dammi ɗin hekkata e hoɓɓe ɓen. Donc, mi faamii on, mi weltanike on kadi ɗo moƴƴa, moƴƴa. Oui, parce que si men itti hoore amen sadaka, men sacrifie hoore amen, men yalti, no men duwa yaltirde non, men waɗi Eɓe, e connexion, e connexion, ko ɗum wonɗaa men e waɗde. Mais wullugol ɓiɓɓe amen ɓen, oui, ko bani Adama ko mayde, ko ngurndan e mayde. Mais sifa nde mayde futeede ɗo, sifa nde mayde, je sais pas, je sais même pas comment le qualifier. Ɗum ɗon accay, accaali ɗuytoto. Mayde en détail. Déjà taw si ko onon sonnaaɓe ɓen on anndi ɓe suusataa fellude, si ko onon sonnaaɓe ɓen, ɓe waɗataa ko ɓe woni e waɗde ɗo kon, parce que onon, Alla no waɗi ɗum ɗon e mon onon, si ko onon yalti, si ko onon, déjà laamu si ngu bonay, ko onon sonnaaɓe ɓen suutetee. Ñande suuta ɗo wo laamu ngu haray ngu yani, haray ngu folli, haray gibi nden ñande ngu yari follere. Donc ɗum ɗon kadi haray no foti ka jamaa o faama, ko Alla waɗi kon e mooɗon onon, ko wawɗon ittude kon, ko mo yonno wi'ude naanen kon. Onon ɗo waawi réglude problème haray o juutaali. No woni non Alla no waɗi ɗum ɗon e mum. Donc haray ɗo, mi alaa jonnude yewtere nden sinaa ko mi waawi wi'ude, ko Alla addi on e o direct ɗo. Ko Alla kadi waɗi yo sifa mooɗon ara hannde, hara toola kañum kadi ko yo jooɗo ndaara, hara toola hannde kadi ko jooɗo yi'a, parce que on anndi ko arno ɗo min ni wakkidee de hara ɓe yetta jallooɓe ɗa, hara ɓe foolaali en. Ɗo hinaa yetta jallooɓe ɓen tun fooluɗon. Ɗo ko hay toola on fooli hannde kadi ɗo, min mi yaltataa mi yewta ɗo ɓuri ko yewtuɗon ɗo ko. Alaa ko mi waawata waɗde ɗo, mi feƴƴitoo ka waɗɗon ɗo. Ko ɓeydi njuuri e hoore njuuri, ko fii yo ñaamooɓe ɓen ɗuuɗu, fii yo yonu, naa fii yo ɓurtu welde. Donc, hannde kadi hay accirɗen direct on ɗoo ni, o yoni. Jamaa on fof si yi'irii no yi'irɗon non, si fof nanirii no min naniri non, si fof ƴettirii no ƴettitirɗen ɗoo enen ɗiɗo, Alpha Condé déjà taw so yii o imminii équipe makko on, yo ɓe ar ɓe attaque direct meɗen on, yo ɓe noddu on fii yo kuppu, yo ɓe attaque kañum kadi ɗuma on fii yo ɓe signalu direct on haa Facebook ɗumannoo mo. Ko parce que ko yewtuɗon ko on memi ka muusi ɗon. Hiɗen anndi ko keku ŋatata keku, anndi ko honto ƴiiƴan ɗan yaltata. Si naa ɗun enen, si hiɗa ɗaɓɓitude ko honto barminta kekuwal, ko yi'ataa ko holgo wengii tun a anndataa. Kono si kekuuje ɗiɗi reppii piirugol ɗoo, haray ngal anndi ko honto ngal dampata muusa, ngal anndi honto ngal ŋatata muusa. Ko ɗun woni ko waɗɗon ɗoo hannde. Haray mi weltanike on fota fota, mi jarnii on. Mi torike on addanee lan invitation ka kontanto. Hara hannde kadi on wonay, hara on majjataa ɗoo, hara jamaa on yi'ay on souvent, hara on mutaali. Hannde kadi hara, nden miɗo ara ɗoo mi yewta fii Madame Khadija Gaya, nde Son Altesse, fii Binta e ɓee ɗoo fow. Hara onon kadi mi yewtay fii Madame Diariou. Min na Madame Toola hino nokkel kaari, yo kamɓe kadi yo ɓe aro ɓe yewta, yo ɓe aro hannde kadi ɓe intervena, parce que ko ɓe ari ɓe waɗi ɗoo intervention on, fow ɗoo commentaire ji ɗin fow mi ɓurtaaɗi ndaarude, kono fow ko hakkunde wonɓe e kellande on, wonɓe e waɗande on keer, wonɓe e waɗande on félicitation, du'ano on, a yii taw no fuɗɗorɗon yewtere on, o addi taw on du'i. Waɗɗon taw du'a moƴƴa, tawɗo mo fow jamaa on yii mo, reconnaissance e makko, yiɗi mo, weltori mo. Si fuɗɗiɗon non jaka hari, le meilleur était à venir. Ɓay on fuɗɗike kadi o domaine ɗon, men sikki aw ko on ɗon tun jaka wawɗon. Si en neeɓii ɗoo, yawee ɗoo jooni, haray min mi yahay woni au chômage. Min haray on naɓii lan au chômage, parce que hannde kadi jamaa on ko fii mon yewtata. Min hannde kadi haray yewtataake fii. Ko ɗun ɗon non mi faala. So yii ɗoo o jamaa faljay sikka, ko tan ko tampini ɓe yeeso, moƴƴani ɓe. Alors que non, sa gerii kadi haa goɗɗo ƴeewii sabu maa ñande fii makko yewtaa woo fii maa yewtete. Ko ɗun ɗon waɗata goɗɗo o lutta. Mi anndaa si ɗon écouta moƴƴa musique, mais goɗɗo ino ɗoo wi'eteeɗo Booba, un chanteur maa ɗun, tellen États-Unis, Jay-Z. So yii haa hannde fii maɓɓe yewtete, ko parce que ɓe yewtu haa ɓe waɗi tan maɓɓe on, ɓe fermi kadi woɓɓe, tawooɓe ɓen ɗon kadi no waɗde tan muuɗum on, tanke fii ɓen ɗon no yewteede fii maɓɓe wowlete. Ko ɗon non buy faamaali wondema un leader qui n'a pas créé ou qui n'a pas sorti un leader de l'anonymat, c'est pas un leader. Leader ko on tawoowo o hollay ko leader, mais o holla kadi leader ɓe goo, parce que en nous, en chacun de nous, il y a un talent qui dort. Hannde ɗoo on yaltinii ɗi talentji mooɗon ɗoo, et je me dis, sifa mooɗon kañum kadi, haray no ka backstage, goɗɗo haray no jooɗii ni wonɗo e ndaarde en, taway mo waawiri haala wa mon, maa mo waawiri haala wa ma, maa mo ɓuri en en ɗiɗo non ɗoo. Donc haray sifa o initiative ɗoo en waɗataa mo souvent, mais o encourage lan kadi, de temps en temps, e waɗu sifa ɗun ɗoo, jamaa on ara kañum kadi intervena. Non seulement brise e monotonie on, mais waaway yaltinde yimɓe kadi de l'anonymat, ɓe ɓurta kadi wallitaade lutte on, ɓurta mo puusude yeeso. Haray en yetti Alla moƴƴa, on weltanaama. Si ɗon mari ka ɓeydi ton, haray meɗen heɗii on. Ko mi haalani on kon, piiji buy no woodi ko woltee, kono hannde ko woni ko ɓernde, ko ari ko, kadi buy no ka reedu an ɗoo, kono ko waali ka daande an ɗoo kon, ko ɗun ɗoo, ko rewɓe mi mum mi jeeja, mi waalo neeneeɓe an ɓen, e jaajaaɓe an ɓen, e mi, ko ɓen mi ari hannde jeejugol fii Alla woti Annabiijo, yo men immo, men anndina ɓe no muusi men ko ɓiɓɓe amen ɓen wona e wareede kon. Hino satti a woni heynaade ñande o ñande kon. Ko men woni violeede kon, ɗun ɗon no waali to. Mi wonaa ɗoo fii violation, ko ɓe fii violji. Mi wonaa ɗoo fii viol. Kono ɓe acci ni waɗugol men keynguuɓe. Ɓe acci ni waɗugol ɓiɓɓe amen, hara ko woɓɓe amen hara ko ɓiɗɗo bajjo o mari. O feƴƴii jiidi, o jiiditaako hannde kadi. Ɓe henndoo boobo on non. O gete ko ɓortol ngol, ɓe taƴa ngol. Hannde ko ɗun ɗon addi lan. Hannde ko ɗun ɗon addi lan, ko kaa ɗoo haala goota addi lan innugol rewɓe Lagine kala ka wonɗaa, gila ka fuɗɗi haa ka haaɗi. Hinaa Lagine tun de, e aduna Alla on fof, kala binna makka debbo, debbo Lagine woni, mi tuusa gorko hay gooto. Rewɓe Lagine ɓen, binna makka rewɓe Lagine woni. Mo bee yo jooɗo miijitoo, kalkila jiidiiɗo e mo jiidaaki, kalkila ko honɗun, ko honno woniri fii jibingol woniri. Ko honno ɓiɗɗo heɓortoo? Ko ɗum ɗon mi faalaa e men kala yo men anndutu. Si men iwii ɗon, ko hara men yejjiti no woniri non tigi tigi. Mais haray non meɗen anndi kadi goɗɗum no ton. Yo men anndutu, yo men miijito, mo kala amen jooɗo miijito ko woni ton kon. Fii yo men immo, men haɓɓitoo, men accina ɗum ɗoo, ɗum non Lagine. Si ɓiɗɗo Lagine heɓaali ko ɲaama, kono hara himo hisi. So o heɓaali ko o wattoo, kono hara himo hisi. Si o heɓaali ka o waaloo, kono hara himo hisi. Yo wonkii kin kan daɗu. Stop! Stop! Stop aux tueries. Stop. Ouais. Stop. Ko ɗum woɓɓe wi'i ɗoo, ko yurmeende e welo welo waɗanɗon ɓe. Ko ɗum ɗon mi faalaa mo kala debbo, kala worɓe fof yo yawto. Menen rewɓe e ngal manifestation, o manifestation ɗoo fii Allah. Fii Allah rewɓe Lagine. O manifestation ɗoo woni aduna Allah on fof. Ni on yi'ay lan si ɓe organise ɗoo e France ɗoo, on yi'ay lan si Allah jaɓi. Organisation ji ko wonno France ɗoo, ndaare vidéo ji France goo, organisation ji France, men yahanno média goo ɗoo. Ɗaɓɓite ɗin vidéo ji ɗon, on yi'ay lan. Ko ɓuuti holli ko muusi. Ɓaawo. Iwen ɓaawo, rewɓe Lagine ɓen, iwen ɓaawo, daroɗen yeeso. Daroɗen yeeso fii teteki men ɗin, ko enen, ko enen. En acciri ni toola. Gasi. Moodi, ka nodduɗon ɗoo rewɓe ɓen, worɓe ɓen nanorii ɗon. Ka nodduɗon ɗoo rewɓe ɓen, menen worɓe men nanii ko men nani taw sonnaaɓe ɓen hino noddaa, men nanii kadi men anndintinaama. Goo taw on anndinii men. Jaka on wedditaaki e ko men waɗi kon. On anndinii men aw hannde kadi men cippiri haa jooni ɓay men ronki, on wi'i men men jooɗo men fowto. Kono men fowtotaako. Hari ko men hulunoo, ko wota men yaltu tun men acca on ɓaawo wullon. Hannde ɗoo non onon on yaltii, on hollii, on anndinii. Ɲannde goo mi wanno ɗoo histoire mi wi'i, mawɗo e paykun yaltiduno, tawi ɓe jinndude ɓe nanngaa. Innaa ko yo ɓe wowlu ko honno ɓe wondiri ka nder leydi maɓɓe ton, mawɗo on inni waree taw paykun kun, so warii paykun kun, biyetto on ko honno men jooɗori. Ɓe wari paykun kun haa gasi, mawɗo on kankiti jaleeɗe, on inni, "Oo mo warɗon ɗoo ko ɓiɗɗo am, miɗo anndi kanko ngurndan ɗan no heddorii mo. So giƴƴino men ɗoo haa o yeetoto on ko honno men jooɗori ka leydi amen, anndon nombre amen on. Ɓay non miɗo anndi hannde kadi so on warii mo ɗum on heɓataa, min hannde kadi waɗee lan ko faalaɗon." Mi jonnuno on exemple ɲannde goo hollugol, si leydi ndi daɗay ko maa wakkiloɗaa sacrifiaade. Ko ɗum non woni ko yaltintinɗon ɗoo hannde. Nde yewtere nde waɗɗon ɗoo, on ɓurtii men suusinde, on ɓurtii men coobude, on ɓurtii men kaɲun kadi wewlinde. No woɓɓe winndiri ka commentaire ji ɗoo, ɓe inni ko welo welo e yurmeende woni ko waɗanɗon men. Welo welo yi'ugol ngol, sifa mooɗon hino ara daroo, daritoo, dakaranno, no wi'irtee non. Mais suno kadi annditugol ngol, ko muuseendi woni ko yaltini on ɗum. Sinaa ɗum, sonnaaɓe ɓen ko haanunoo, ko e taw ko ɓe protéger. Si kamɓe tigi non ɓe yalti, seke ɓe taw hewtaniiɓe nokku goo. Haray nde yewtere mooɗon ɗoo, mi weltorii nde. Mi weltorii nde moƴƴa. Jamaa on kadi weltorii nde. E innde jamaa wonɓe e ndaarude en ɓen ɗoo fof, mi weltanike on, Madame Diariou. Miɗo mari ɗoo question gooto mo mi lanndoto on. Ko honto e ka meɗen? Ko pita, maasi. Ah. En acciri ka non. Laɓun kunno ɗoo, ko pita maasi, laɓi ki men yaada e makke ka men yaata o. Ɗon anndi ko ɗum mi lanndani? Miɗo anndi ɗum, ɗum ɗoo, yimɓe buy faamataa ko ɗum mi lanndani. Ko surgayankeeɓe maasi ɓen. Ko surgayankeeɓe maasi ɓen. Ko mi lanndani, on anndi non tigi ɗoo, si mi yii Gineyenjo, ko Gineyenjo tout court. Mi haaɗa ɗon. Kono so yii mi lanndike, ko parce que miɗo anndi pita hinaa coobugol mo pita on. So yi'ii laamu arngu woyno senndindirde entre pita e laɓe, ko parce que no anndaa no woodi ko laɓe mari ko pita alaa. No woodi ko pita mari ko Maamun alaa. No woodi ko Maamun mari ko Dalaba alaa. No woodi ko Fuuta alaa ko Haute Guinée alaa. No woodi ko Haute Guinée mari ko Basse Guinée alaa. Si ɗii ɗoo fow hawtondirii, ɗi jonnindirii doole, accete yi'eede an ko maa pita, an ko maa Maamun. Kono no anndaa non pita, so a yii toujours hiɓe waddindira hakkunde Ba Wuuri e Alaji Sellu, hakkunde Ba Usmaani e goɗɗo goo kadi, Ko parce que ɓe anndi force wonɗo nder ton on ko pita hendete manipulé. Si mi yiino mo pita ɗo no yaltiti ɗo kañum kadi no tutta ka himpaare, wi'a ko min mo Maasi on. Ko ɗon mo Labe on faamata, ko ɗon mo Maamun on faamata, ko ɗon mo Dalaba on faamata, ko ɗon mo Telimile on faamata, ko ɗon mo Kankan e Zerekore on fof anndata. Muuseendi ndin ko wootiri, cippiro ngon ko wooto, victoire on kadi o wona e gooto. Donc haray mi ɓurtike weltanaade on moƴƴa, on ɓurti kadi townude fii yette maɓɓe. Mi heɓi ka mi towna mbalbe an ɗen ɗo hannde kadi, ɓe wonɓe arde yettanmi ɗo Jallo. Hannde kadi miɗo anndi ɓe accay, parce que ɓe anndi si tooladiri. Madame Diary ɗum woni ko menen, ko min ɓuri on weltanaade. Ko min ɓuri on weltanaade Toola. On jaaraama, yo Allah ɓurte moƴƴinande. Yo Allah ɓeydan en doole. En mari doole, yo Allah ɓeydan en doole. Yo Allah ɓeydan en doole, yo Allah ɓeydan en doole, yo Allah ɓeydan en doole. Allahumma amin. Yo Allah jaabir du'a mooɗon on. Mi weltanike on. Hannde ɗo, gibi mi fuɗɗi waɗde direct, ko meilleur direct mo mi ndaari on. Mi anndaa de mo onon ndaaruɗon on. Min mo mi ndaari on, ko meilleur, ko oɗo. Sabu prestation, qualitéji, idéeji addaaɗi ɗin ɗo hannde. Ko ɗum anndirten cippiro meɗen ngon, ko Allah woni ngon e waɗande, ko Allah woni e waɗande en ngon. Ko ɗum waɗi, so o mooɓindiri on onon ɗo fof, o addi on, ndaaruɗon. Fii kala jemma on leeri ka mooɗon, fii kala conditionji ɗin fof, ko ɓe essayi attaquegol en ɗo hara gasaali. Jemma on leeri, janngo mi golloyay few. Janngo mi golloyay, kono miɗo wakkili, kono mi inniri noon sagginɗo ko saggini o yo accutu ɗon fota hibba. Fii yo men liberu ɓiɓɓe amen ɓen e moodiɓɓe amen ɓen e banndiraaɓe amen ɓen. Abdoulaye Williams. Ah, ok. Accon hakke taw mi hewrondiran fii faatulleeji ko waɗi kon, parce que min nanno ɗo karamoko mon feƴƴinɓe ɓen, ɓen fow, haray min toranike ɓe du'a, Allah hilno ɓe yaafo, nawnuɓe ɓen fow kadi Allah sellin ɓe. Hoore ɗon watten wano, watten ɗon victime ɓe men ɓen wano 200 personnes waraɓe e manifestationji ɗin iw 2011 heɓi ka fewndi ɗen ɗo. Haray Allah waɓɓe yamɓe sahiidi, Allah naadu ɓe aljanna. Koye combat gooto wonɓe. Parce que sifa ɗin combatji no tawa e jihaadi fii hettugol hoore mum. Haray non min mi garda e anonymat wano ka mi won ɗon, feyi ka mi won ɗon. Parce que mi anndi ko men gerdaaɓe e mum seeɗa. Kono ko onon ɓuri men gerdeede e mum. Haray ɓay ko onon woni yeeso, ko onon woni exposade e ɗum on. Menen haray ko men winndata articleji, ma men watta vidéoji kenen, ko ɗum men menacirɗe. Kono si tawi woni kan, yewtere ari, ma problème waɗi e leydi ma, haray ɗa doit jonnude point de vue ma on par rapport ɗum ɗo. Donc haray tigi tigi on, meɗen weltani on, meɗen welti kadi won o vidéo mo men yii ɗon waɗi communication fii Moodi Sori Bari. Wonɓe ɓen Belgique fii carte membreji ɗen yo ɗe soode. Haray combat maɓɓe on, min ko ɓaawo on mi woni. Moodi Sori Bari. Combat maɓɓe mo ɓe woni on e muɗum, min on, si tawi woni sacrifiagol hannde, haray miɗo ƴetti hoore an tumbi watti e communauté on. Kala ka ɓe naɓiri men hara sanson ko gooto fii litugol haa hetta hoore mum maa litu haa lutta. Tata enen e maɓɓe gañiiɗo woo, ko on ɗon wonta indéfiniment e hoore pays on. Si tawi kay woni naa ɗum, si tawi kamɓe gañi, selen few. Min haray ko hoore on condition ɗon. O système wonɗo ɗo en ittay mo woni. Déjà, yi'ugol tun détermination sifa mooɗon ɗo, haray no yalta, holla wondema hino wakkili fii leydi muuɗum ndin, parce que eɗen anndi leydi ko leggal, ko honɗum ngal yarnirtee? Ko ƴiiƴam maaɗa ndan yarnirta ngal leggal. Kono non woni yaɗgol ƴiiƴam ma, na argol inna wartoto forcément. Ko argol ngol holla wonde yeeyi haa tawi a ilay, a yahay haa nguleendi sila e ma haa ndi lanna, hannde kadi hara ko ƴiiƴam ma ɗan silata, hiɗa wakkili. Kono a waawataa jooɗaade yi'a leydi ma ndin no yooloo, alors que wonɓe e yoolde ɓe ndin ko yimɓe seeɗaaɓe woni e waɗde. Exactement. Sa ko to toola ko ɗum tigi, tigi, tigi wonduɗen e mum, ko laawol wonangol ngol, ko laawol gootol wonɗen. Hoore non kadi fiyum gootum no ton. O manifestation noddaaɗo ɗo, si tawi woni hara ko violence noddetee. Parce que ɓay ma ɗum, hiɗen anndi peuple de Guinée on ko hombo votani, hiɗen anndi ko hombo gañi élection o. Mais hiɗen anndi ko homɓe jatti, jooɗi, waɗi exprès, wi en ko kamɓe suɓoto laamotooɗo ɗo. C'est-à-dire na peuple on suɓoto. Ɓe sikku ɓe jatti, ɓe waawata, gasata, ɓe yi'i ɗum ɗon kamɓe ɓe anndi, ɓe anndi mba yaata mba maaki. Ok. Jooni non kadi, ko mi noddi communauté guinéen on, kala ka on tigi wontiri. du sud au centre, du nord à l'est. Ko ɗum mi noddi ɓe mum, ko détermination gooto. Parce que yo on anndu en hettotaa hoore men, fadde en sacrifiaali hoore men. Ko ɓe inni kon liberté jonnetaake, koko wippitetee. Donc haray jamaa on, min ko ɗum mi noddi ɓe mum, hoore ko ɓe ɗumantoo kon. Wano kay piihun gootun no nder ton, ko ɓurkun aaningol lan e mum. Mi faalnooka kun yewtude ɗoo, kono mi ɓaƴƴinay kun tun seeɗa. Wano intellectuel ɓe men ɓen, cadre ɓe men fulɓe ɓen, yo mi torike ɓe, mi jeejii ɓe, yo ɓe yiɗu hoore maɓɓe. Yiɗugol hoore mum na añugol goɗɗo non. Wi'ugol ɗoo hannde ɓe wakkilto fii intérêt mum maɓɓe personnel mum gootum, ɓe sacrifia 95% de la population on. Mi torike ɓe, mi jeejii ɓe, yo on esprit ɗon iw ka hakkil maɓɓe. Kamɓe kay yo ɓe anndu ko honɗum ɓe faalaa. Ɓe tawta population on hetten hoore men. Yo liberté générale on yo ɓuran ɓe liberté 5% de la population. Haray min ko ɗum ɗon mi marno ko mi holla ɗoo. Weltini moƴƴa. Yewtere mooɗon nden, nde nanike, nde faamike, on noddi hannde intellectuel ɓe ɓen fow Lagine, on serkiti e nder maɓɓe ɗon, on tintininke wonɓe e nande haala mooɗon kan. Ça ne veut pas dire que kan nodduɗon ɗoo ko fulɓe ɓen tun huuluɗon. Kono ko ɓee ɗoo nanata on, ko ɓee ɗoo taw wonɗon fuɗɗorde. On anndi fewndo men fuɗɗi waɗde ɗi direct ji tawi ko pulal men yewtata. Saboteur o fuɗɗi yaltude ton e wi'ugol ko wonɗon e yewtirde ko parce que ko on ethnocentrique, ko on nii e nii men fanki bude men haajaaka. Woɓɓe tigi hay fulɓe goo watta arde wi'a yewte kadi e français, alors que meɗen anndi muusee ndin taw ko si dembii si ila. Ko tuma taw faaminɗaa wonɓe ɓen takko ma, ko ɗum woni Nelaaɗo si ataa wi'ude ko anzir ashiratakal aqrabin, yewtu taw siɓɓe ma ɓatiiɓe ɓen. Ko tuma yewɗaa ɓen ɗon ɓe faami, si innaa non a yahay ka woɗɗi. Hannde ɗoo eɗen waawi waɗde direct e français, eɗen waawi waɗde direct e anglais, eɗen waawi waɗde direct e soso, eɗen waawi waɗde direct e maninka. Nanoo ɓuri si tawi en fuɗɗino waɗugol ɗii ɗoo fow law, alors que wonɓe ɓen tigi takko men taw en faamotiraali e maɓɓe. Hannde ɗoo en faamotiri, mi weltike ɗoo yi'ugol, hiɗon ari ɗoo, en ardiraali ɗoo en tant que concurrent, en ardiraali ɗoo en tant que adversaire, en ardiraali ɗoo en tant que compétiteur. Parce que combat meɗen on, Naam. Ko fii yo Gine fow hetto, Gine fow non yo hetto, naa yo Pullo tun, naa yo Soso tun, naa yo Maninka tun, naa yo Forestier tun. Ko fop. Jooni non ɗum ɗon ko honno gasirta? Ko enen Fulɓe ɓen taw hollata luttuɓe hiɗen jogondiri. Ko enen hollata luttuɓe muuseendi meɗen ndin, ko muuseendi fow kono ko enen suusi yaltugol holla ndi. Hannde ɗoo, jamaa luttuɓen kadi faamii ɗum ɗoo. So yii ɗoo hannde, Soso ɓen tigi no yaltude wi'a, a bara, a bara yirende lii. Maa ɗum ɓe inni hannde kadi feƴƴataa ɗoo. Hinaa ndiyan yarnuɗen ɓe, naa nasi waɗuɗen e maɓɓe, naa mbuuɗi yoɓuɗen ɓe. Ɓe yi'u kamɓe tigi ɓe faami ko wonnoɗen wowlude kon hankin, ko fii Lagine fow hannde. Ka cuuɗi fuɗɗaa liɓeede ɗoo, ɗi maɓɓe ɗin kadi memano, ko ɗon non ɓe anndani en muuseendi liɓanegol suudu. Hannde ɗoo welii fii yewtugol. O yii goɗɗo goo wi'eteeɗo Alfaajo, o yaltii ɗoo, o yewti, o inni. Ko woni arde ɗoo kon, hewtaa haa wi'a goɗɗo haɓɓu cawlum maa yalta waɗa manifestation. Hewtaa hara konkana goɗɗo o yalta. Parce que ko sutii ɗoo kon, tumo suudu on yonday ñemete. Donc, hannde ɗoo e yewtere mooɗon ɗoo, Monsieur Williams, mi weltorii nde moƴƴa. Mi anndina on CIFD ko partenaire amen. CIFD hinaa concurrent amen, hinaa ennemi amen. CIFD ka fokkiti ɗon, ko ɗon Golf kadi fokkiti. Si tawii on tawii ko CIFD soutenir ton, on nen kadi aray annde men, kay meɗen soutenir on fii kala ko CIFD wonɗon. Parce que ko waawata, minen ko kam mi waawata waɗude. Kono ɓay tun en jippirande ko en gooto e mum. Non. Ok, ella ala, mi faalno jonnugol ɗoo fii mouvement ngoo, kono on ɗon jooni gardu ɗum ɗon, ɓay jooni e ƴettay o mouvement ɓe Moodi Sori Bari, Belgique, hara hiɗen ɗon, hiɗen soutenir projet maɓɓe on, miijo men ngon ko miijo wooto. En faala hettugol ka men. C'est-à-dire en waawataa à chaque fois, depuis 58, heɓi ɗoo, Guinée ko yaltu ɗum. Jooni en ko waɗa continude ɗum, tata génération ji ɗin fof, kala arɗo ko yo yaltu, kala arɗo ko yo yaltu, en waawataa. Enen kay en faalaama hettugol ka men, gollen ka men, mo bee wakkiloo ka muuɗum, parce que en yii enen yaltuɓe ɓen, en ndaari en tawi mo bee ka ka mum. Ɗum ɗo wowluɗen, accuɗen ko ɗum. Mais jamaa goo haray no faaminde, wasi yalti ka mun, haray no moƴƴi ka yaari ton. Non. Si ɗa faalaa a heɓay ko a heɓaali e nder ngurndan maa ɗan fow nokku goo ka jeyaaka. Kono ñande heɓuɗaa ka maa woo a taway hay si a alaano heɓude feccere ɗun ko wonnoɗaa e on pays ka wonnoɗaa ɗaɓɓude ɗon, haray hiɗa woni libre ka pays maa, haqqil maa on no woni tranquille quoi. No woni, no hetti tata, ɗumanni tata, hara waawa si tawi ka heɓaynoɗaa millionji maa milliard, naa gootum. Donc, ɗum holli mo bee ka muuɗum. Donc, haray on soutenance ɗon, haray jamaa on fow no woni ɓaawo mon, ɓaawo on mouvement ɗon, haray tigi tigi on, ñande kala waɗɗon prêt, ñande kala waɗɗon ɗuma, on aray tun ɗo ɗumanno ɗon, on heɓay ɗum ɗon wano ɓen yimɓe waawayɓe sacrifiage ɗum ɗon, ɗum ɗon ko millionji, millionji marɗen, min na Guinée taw. À l'étranger, ko millionji, millionji marɗen fii ɗum ɗon. Haray ɗum ɗon hannde mi yewti on ɗum ɗon min kadi ka direct mon ɗo. Haray non kadi kala ko yaltoyi ko min miɗo asimi responsabilité an on, ko avis personnel mi jonni. Na parti woni ɓaawo an, na mouvement woni ɓaawo an. Ko min ko mi yi'i kon, ko ɗum mi jonni ɗo. Ko min concerné, ça n'engage que moi. Na onon tun ko ko yewtuɗon ɗo. Ko onon heɓi feere argol yewta ɗo. Kono sifa mooɗon kadi haray buy hino ɓaawo ton tawɓe no yiiri no yiirɗon ɗo ni. O yii kadi ka commentaire yimɓe arde weltano on, haray men weltanike on moƴƴa no gasa en jonnay ɗo opportunité on no gasa aaden gooto ɗo. Yo intervenu. Haray annde no mi wiiri on non, miɗo weltani on, miɗo jarni on, miɗo coobi kañum kadi Moodi Sori. E kala ɓen iwtirɓe ɓaawo Moodi Sori. Ok, ella alaa koye gooto. Awa, on jarnama boy. Ok, merci. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullah. Miɗo ƴettude micro, mi jonnama, ɓay ɗa anndi ko animateur jo o direct ɗo, donc haray min mi fanki joni, mi présentatama ɗo joni, miɗo heɗi ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On jaaraama. Ko to tola mi salminiima, mi salmini kadi wonɓe ƴewtaade en ɓen ɗo fop. Haray miɗo lanndo tanaala e maɓɓe. Haray non min mi aru tun mi ukki ɗo ka barago e fayda, parce que ari lan yalti mi ari mi yii ɗaka direct donc. Mais nder yewtere nden mi faami déjà direct goo hari feƴƴi. Donc, min yo mi essaye intervenugol vite fait parce que miɗo saatino, voilà, waɗugol message ɗo ka page ma depuis neeɓi. Kono ko hannde haray kadi Allah okkori on tigiri opportunité. Vas-y, mon frère, miɗo heɗiti ma. Haray, je salue tout le monde, miɗo iwro fop, miɗo weltani jama on fof, batte combat ko wona waɗeede kon. Enfin, yaltingol la Guinée o crise. E dartagol fii yo yimɓe accu waregol, yo yimɓe ɓen hettu haqqe leydi maɓɓe ndi. Ɗum noon ko Guinée en fof ɗo nganndi, en haalta ɗo fii, c'est dans l'ensemble. Ok, aray ɗo yo mi heggitude, toɓɓere nden faala adde ɗo nden, c'est parce que ko fii ɓe faatiɓe men, batte o combat. Donc haray c'est que si en yiɗen piirude ɗo hannde fii yo yimɓe acce waregol ka leydi men, maa ɗum yo en hettu haqqeeji men ɗin, yo injustice accu, yo, voilà, en général, on faami ko mi faala haalde kon. Haray ko tawde kadi no woodi ka, c'est que ka heɓuɗen mettu ɓernde, c'est que waranaama woni. Donc, haray ko mi torotoo ɗo, ko ta en heggituɓe waranaaɓe ɗon, ma feƴƴinɓe ɗon. Ko si tawii en waaway ɓe waɗande fidaaw, ta en heggituɓe ka julde men, ta en heggituɓe anyway, parce que non seulement en inata ko fii ɓen ɗon waraama tun, ko ɗum woni en dartanaade ɗo, piiji buy no ɓaawo ton, mais waraaɓe ɓen kadi haray wota en heggituɓe, ko ɗum no tawa ɗo min personnellement e puusugol lan, yo waɗugol combat on fii yo yimɓe acce warugol, yo yimɓe acce doolegol. Donc haray miɗo tori jama on fow, acca hakke taw, mi anndaa si sujet no wooduno ko yewtete, tawi ko yewtugol tun ko on tigi ɗumani wo. Hannde ɗo yewtugol ngol hino cadre ko wonɗaa e wowlude ɗon kon. Ko wi'uɗen ɗo en udditi antenne on fii yo jamaa on jonnu aviiji maɓɓe ɗin par rapport e no wonɗe waɗirde non. Est-ce que no woodi ko ɓe yi'i ko haana amélioreede, c'est-à-dire ko ittetee maa ko wattetee maa ko maintenetee? Ensuite, on marche, ko wona e wi'eede ɗo yo waɗe. Ko ɗum woni opinion maɓɓe on, ko honno ɓe yi'iri ɗum? Est-ce que no ɓe yi'iri non hiɓe tanƴini marche on ko yo acce ɗon, sabu haray tanaaji waɗay kay ɓe tanƴini yo waɗe. So waɗete kadi haray ko honno ɓe yi'iri feere nde nde wewnoɗen ɗo, fewjuɗen wi'uɗen ko e waɗu innovation. Ko ɗum woni entre autres, ko wonno ɗaɓɓitude ɗo, ko morceau mo waɗuɗaa on fii ka ɗuma, fii yo tawara sa gaynoyiɗo intervention ma on. Hara mi waɗay mo waɗina jama on, a o intervenuɗo ɗo, ko o woni auteur taariijo mo tawata ɗon heɗi huuɓintiniren ɗum ɗo yewtere nden. Hari ko ɗum woni ɗo miɗo wedditi, na wondema. Miɗo anndi si an ari ɗum na e yewte ko wowla, parce que ko animateur jo o ɗum anndi. Ok, na problème. Haray ɗo na e weddito e essentiel ji ɗin, on anndi on rappela en e ɗum tout le temps. Ok, jooni haray ko fii faatiɓe ɓen ko ta en heggituɓe ka duwaaji. Si en juuli min yeru ko mi anndinaa kon, waɗugol fidaaw, si on tigi salminii geeƴe ɗen. Ɗo yo on tigi juulu safe witri, si tawi o juulay safe witri, haray on tigi ko ɗon waɗan, anniyoto no waɗande faatiiɓe ɓen fof, fidaawu, fuɗɗoro taw famille mum on, neene mum, ka baabala, ardiiɓe mum fof. Haray waɗana on tigi fidaawu on. Maintenant, e nder nde on anni, on anniyee ɗon, on tigi kay no waawi anniyoranagol ɓe faatiiɓe fof batte o combat. Ɗum ɗon hewtoyay ɓe kamɓe kadi ka ɓe woni ton. Haray ko ɗum ɓe ɓuri hattondinaade nii nii ka fewndiɗen ɗoo. Fii kala hiɗen wakkilaade kadi fii ta woɓɓe goo kase. Fii ta en kase te en fof, parce que gooto épargnaaka e ɗum ɗoo. Donc haray ko no mi anndiri non, si tawii no woodi faljore no ton, maa ɗum annduɓe façon goo kadi no ton, haray ɓe on tigi, ɓe waawi faljitude sans problème. Donc haray no mi anndinira non ko Faatiha nde laaɓi 10, après juula e Nelaaɗo nde laaɓi 10, si on tigi gayni anniyagol ngol no waɗande fidaawu on ɓen ɗon, nelda ɓen ɗon faatiiɓe on du'a ɗon. Haray o waɗa astagfirullah nde laaɓi 10. Fidaawu nde laaɓi 10, e nani, astagfirullah. E juula e Nelaaɗo nde laaɓi 10, e jannga Faatiha laawol, Ayatal Kursiyu laawol, kañum e Iza Jaa Nasrullahi nde laaɓi 11. Woɓɓe non kadi innay ko 12. Donc, kono min ko 11 on haray mi wowi waɗde. Donc, ɗum ɗon ko fii faatiiɓe men ɓen, haray ta en heggituɓe, woni ka famiiji, woni kadi ka n'importe kala faatiiɗo mofte Annabiijo Muhammadu fof ɗa waawi wattorde ton. Donc, ɗum ɗon haray huuɓiti ɗuma on fof. Ok, jooni haray si feƴƴii ɗum ɗon, no inirɗon ni affaire manifestation. On anndi yimɓe ɓen hulu tun jooni, kono ɓe fewndo ka ɓe woni ɗo nii nii, no woodi ko aanini ɓe. Hara naa fettingol finkaari maa ɗum si goɗɗo yaltii ɗuma, on faami? Kono naa fow faamata ɗum, tellement que ɓe, c'est que ko dictateur ɓe, amateur ɓe, ko jama on tun haray ɗenƴii seeɗa, on anndi? Si fow jiddii ɗo jooni yaltii ko, no woodi goɗɗum goo ko maapini ɓe ɓaawo ton, so ɓe nannga yimɓe ɓen ɓe sokkude jooni, ɓe alaa ɗumannaade. Voilà, mi naata e détail ji gono ton. Min ko mi nata, min si lan ton mi yaltay. Si lan ton mi yaltay, mi manifestoro no mi waawiri non, tu vois, parce que façon, mais mayin tun, si, no, comme no mi inniri non, si heege ngen ɗumannike an, goɗɗo inata goɗɗo yo yaltu. Ɓay fayda ko ɗon sutti ɗen. Donc, voilà, niveau évolution on, no ñande on tigi ndaarugu ma wo no ɓeydaade, no janngude. Haray alaa yoɓude ɗo frais de scolarité on kono, mais min ɗo personnellement, mi anndine tun on tigi no ɓeydaade côté ji ɗin fow. Woni non ka, woni ka ɗuma ɗo, woni ka, kono enen ka tippiro men ɗo, woni kadi ka Qur'an, parce que a faami goy, a jonna e men ɗon piiji buy kadi. Donc haray alhamdulillahi, mi salmini jama on fow, lan hiwrooɓe, lan weltaniiɓe. Voilà, essayen kadi tout le temps, si en juuli, waɗen du'a on. Na non innugol e waɗay du'a on de ɗumano ɗo, c'est que ɗen tippirde, kono rero ko on ɗen tippirde kon, wattoren du'a on non hoore ɗon. Gasa Allah walla en. O yaafoto non de ɓornitandeede ɗen ɗo, ko on tino waɗi peignoir, ari fokkiti waalagol. No ɗo, tigi tigi jamaa on, ɓe naniima ɗo iɗa yewta fii aayeeje, ɓe nanii iɗa yewta ɗo kadi fii du'aaji. Ɓe annda wondema ko a polyvalent, parce que o morceau waɗeteeɗo ɗo jooni, ɓe heɗito mo, ɓe annda ko an woni ko yimi mo. Ko an ati wowlude wacca fii koto toola ɗo. Ɗo ɗo tawno ari cippiro ngon no fuɗɗi pet, ko an kolliti ɗum. Yo ɓe anndu donc ko a polyvalent, ɓe annda kadi ko a jeune jo action. Ɓe annda donc on ɗa yewtude ɗo. Alaa yewtude tun parce que iɗa faalaa yewtude, iɗa yewtude parce que iɗa anndi kadi ko wonɗaa yewtude fii muuɗum kon. Donc, a wonɗen e huuɓintinirde yewtere nden ɗon, yaafinoɗen e jamaa on ɗoo fow ko tawata kon haray en waawataa ƴettude woɓɓe goo ɗoo, haaɗinen ɗoo direction parce que o juutii déjà, en heɓiino interruption. Haray ko saɗi mo ɗon ko toolii ɗoo, golle ɗen kadi miɗo janndi jamaa on nani. Forcément, lanndaaki haray no gasa fow yo waɗir no wi'irɗaa ɗon, kala anndituɗo ka o juuli, yo anniyano kala ɓen ardiiɓe en, mayɓe yani sahiidi e o cippiro ɗo, tawɓe ko tooñaaɓe waraa, on tigi anndita anniyanooɓe. Ko ɓurata non jaabaade ko on du'a mo waɗanɗaa kadi siɗɗo maa on. Donc, an o mo tawata musiɗɗo maa waraama e nder ngoo cippiro ɗoo, annditu fii makko. Annditaa non kadi, mayde makko nde naa yo luttir nii, parce que si cippiro ngon haaɗii nii, haray kanko o maayii meere. Kono si en gerii ɗoo haa en gaynidii e maɓɓe ka ɓe lahi ɗoo, ka ɓe lo'i ɗoo, ka ɓe tawata goɗɗo sikkaano e waawayno ɓiɗude ɓe haa tawata ɓe ŋannirante nii, hannde en hewtii ɗoo. En yiltitike ɓaawo ɗoo lebbi seeɗa, fewndo wi'aynoɗen wonde ma eɗen waawi dartaade ɓe, sonjen ɓe, yahen haa tampinen ɓe, buy sikkayno wonaa goonga. Hannde ɗoo non yalti ko ɓuuti holli ko muusi. Donc, haray mi weltanike ma moƴƴa, Son Altesse, intervention maaɗa on. Mi heɗi, mi acca wonaa ɗon ka direct fii yo jamaa o, parce que no yaltirɗaa volume on yahay, fii yo ɓe nanu morceau maaɗa on ɗo mo innuɗaa on ka an. Ok. Hara ɓe jento haalaaji ɗin, comme no innirɗen non, hara ɓe jentaaki e bitton. Na? Ɓe jento yewtereeji ɗi, hara ɓe jentaaki ko woni duɗɗugol kon. Ɓe jentoto fof, parce que fof e mum no mari sens. Bitton ino foti, mais contenu on kadi no foti. Ok.